Ola, son Cosmo Vax. Estou explorando un pouco o universo coa miña nave e de súpeto notei un pinchazo na fronte. Doeume pouco, pero estou moi intrigado. Debeu de ser un animal moi pequeno que se colou no meu traxe de astronauta. Axudádesme a saber o que pasou?